Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсем паян Ӗпхӳ хулине пуҫтарӑнчӗҫ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов та хутшӑнчӗҫ. Тавралӑха, вӑрман хуҫалӑхне упрасси, ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе перекетлӗ усӑ курасси. Паянхи лару теми кашни кун ҫивӗчленсе пырать. Михаил Бабич полпред ӑна пӗрмай сӳтсе явмаллине, татӑклӑ йышӑнусем тумаллине, вӗсене пурнӑҫа кӗртмеллине палӑртрӗ. Пушкӑрт Республикин Президенчӗ Рустем Хамитов Атӑлҫи тӑрӑхӗнче автомобильсем сывлӑша тата шыва пысӑк сиен кӳнине каларӗ. Хулара электротранспорт аталантармалла, ҫавра ҫулсем тумалла, пысӑк пахалӑхлӑ бензин тата газ ҫине куҫмалла, терӗ вӑл. Кил-тӗрешри ҫӳп-ҫапа вырнаҫтарасси паян хулара пурӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, ял халӑхӗшӗн те йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Кунта пӗртен-пӗр ҫӑлӑнӑҫ ҫеҫ, ҫӗнӗ йышши полигонсем тумалла. Полигонсем тӑвас пирки паянхи куна лару-тӑру пур ҫӗртре те кӑткӑс. Ҫавнашкал пирӗн Чӑваш Республикинче те кӑткӑс. Эпир хулара паянхи куна полигон тӑватпӑр пулсассӑн, пирӗн ытти районсенче паянхи куна ӗҫсем тунисем те пур. Муркаш районӗ полигон турӗ. Ытти районсенче эпир пӑхнӑ полигонсем тумашкӑн. Ҫав вӑхӑтрах укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ уйӑрса хӑвӑртрах тӑвасси ку ыйту. Ку ыйтӑва пирӗн татса парас пулать. Ҫавӑнпа та хамӑр программӑра эпир 2020 ҫулччен пӑхса хӑварнӑ. Унта паянхи куна пысӑк суммӑсем. Кашни ҫул укҫа-тенкӗ уйӑрнӑҫемӗн ҫав полигонсем пирӗн туса пымалла пулать. Вӑрмана ҫӗр ӳпки теҫҫӗ. Ларура вӗсене ӳстересси тата чӗртсе тӑратасси пирки те калаҫрӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи икӗ регионта ҫеҫ, Тутарстанпа Чӑваш Енре, юлашки виҫӗ ҫулта пӗр вӑрман пушарӗ те пулман. Ҫуннӑ лаптӑксене тасатассипе вара пирӗн республика малта. 2010-мӗш ҫулта шар курнӑ вӑрмансен 80 процентне тасатнӑ ӗнтӗ. Паян ҫут ҫанталӑка шар кӑтартмасӑр Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫулсерен 72 миллион кубла метр йывӑҫ касма май пур. Ҫак ӗҫӗн ҫуррине ҫеҫ туса пыраҫҫӗ. Ларура вӑрман йӗркелес ӗҫе хута ямаллине пусарсах каларӗҫ. Ҫакӑ йывӑҫ промышленноҫне аталантарма пулӑшӗ. Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Пушкӑрт Республики. Шупашкарти Эльгер, Фучик, Горький урамӗсенчи нумай хваттерлӗ ҫуртсем пирки халӗ те хӗрӳ калаҫу пырать. Паян правительство шайӗнчех хваттершӗн укҫа тӑкакланӑ ҫынсем мӗншӗн халӗ те пурӑнмалли кӗтеслӗ пулайманни ҫинчен калаҫрӗҫ. Тӗплӗнрех Регина Кубайкина сюжетӗнче. Шупашкарти Эльгер урамӗнчи 53 тата 54-мӗш ҫуртсен тӗлӗшпе улталаннӑ пайҫӑсен хуйхи-суйхине халӗ татса панӑ теме те пулать. Вӗсене туса пӗтернӗпе пӗрех. Ҫуртсене Республика кунӗ умӗн савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма палӑртаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне автомобильсене лартмалли вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Шыв тата каяшсен пӑрӑхӗсене хута ярас енӗпе хӗрӳ ӗҫ пырать. Электрохатӗрсен сетьне тӑснӑ, кӑвак ҫулӑм яма та ирӗк пур. Фучик урамӗнче пӗрремӗш ҫуртра хваттер туяннӑ пайҫӑсен ыйтӑвне вара хальлӗхе татса парайман-ха. Ҫурта тума республика бюджетӗнчен 50 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗр ыйтӑвӗ ҫивӗч пулни лару-тӑрӑва йывӑрлатать. Кирлӗ документсене хатӗрличчен ҫулталӑк ҫурӑ иртме пултарать. Чӑваш Ен правительствин председателӗ Иван Моторин ҫак ӗҫе хӑвӑртлатма хушрӗ. Уйрӑмах Шупашкар хула администрацийӗ япӑх ӗҫленӗшӗн сӑмах тиврӗ. Высота тата Честр компанисен конкурспа килӗшӳллӗн пурнӑҫланӑ ӗҫӗсене те тишкерчӗҫ. Вӗсем тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх тата трактор тӑвакансен проспектӗнчи ҫуртсемшӗн яваплӑ. Иван Борисович тӗллевсене вӑхӑтра тата тӗплӗ пурнӑҫлама хушрӗ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Тӗп хулара юр ирӗлсе пӗтнипе пӗрех пулин те хула урамӗсенчи ҫӳп-ҫапа тасатса ҫитереймен-ха. Йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе йӗрке хуралҫисем тӗрӗслеве тухрӗҫ. Шупашкарти ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх патшалӑх инспекцийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Субботкин каланӑ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра хулара экологи уйӑхлӑхӗ пырать. Ҫавна май ҫул-йӗр инспекцийӗн ӗҫченӗсем чи малтанах урамсене ҫӳп-ҫапран тасатассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Унсӑр пуҫне ӑҫта килнӗ унта автомобиль лартса хӑваракансемпе кӗрешӗҫ. Юраман вырӑнта хӑварнӑ тимӗр урхамаха эвакуаторпа тиесе кайӗҫ. Шупашкарта иртекен Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте кӑҫал чӑваш фильмӗсене те курма май пулӗ. Ҫакӑ чӑваш киновӗн пуласлӑхӗ пуррине ҫирӗплетет. Чӑваш Енре нумаях пулмасть кино ӳкерекенсен пӗрлешӗвӗ йӗркеленчӗ. Ку та ырӑ пулӑм. Чӑваш кинине аталантарас, халӑхӑмӑрӑн кӑмӑлне юрӑхлӑ фильмсем ӳкерес ыйтӑва паян Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑхӗн архивӗнче йӗркеленӗ ҫавра сӗтелте сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш киноне Иоаким Максимов-Кошкинский пуҫарса яни ҫинчен пӗлмен ҫын Чӑвашра ҫук та пулӗ. Вӑл «Атӑлҫи пӑлхавҫисем» картинӑра чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне ҫутатса панӑ. Ҫӗнӗлӗх пурне те килӗшнӗ. Вӑхӑт иртсен Сарпике тата Хура юпа экран ҫине тухнӑ. Иккӗшне те халӑх хапӑл туса йышӑннӑ. Вӗсене ют ҫӗршывра та кӑтартнӑ, пысӑк хак панӑ. 1930-мӗш ҫулта Чӑваш кино студие «Восток» кинопа пӗрлештереҫҫӗ. Тепӗр ҫултан «Асту» ятлӑ тепӗр чӑваш картинине ӳкернӗ. Кун хыҫҫӑн тӗрлӗ сӑлтава пула Чӑваш кино хӑйӗн ӗҫне вӗҫлет. Республикӑра хальхи вӑхӑтра та кино ӳкереҫҫӗ, анчах документаллӑ фильмсем сахалрах. 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче ҫак документлӑ кино питӗ лайӑх аталанса кайрӗ. Кайран, шел пулин те, телевидени ҫав хыпарсен кӑларӑмӗсем кӑна тума пуҫланӑ хыҫҫӑн, ҫав мӗне пӗтернӗ хыҫҫӑн, кино ӗҫне пӗтернӗ хыҫҫӑн, вӑл пирӗн кӑштах сӳнсе ларчӗ темелле. Ҫавӑнпа та паян вӑл кино, ӗнтӗ документлӑ кино ытларах аталанать, мӗнле калама, корпоративлӑ видеосенче аталанать. Вот презентациллӗ фильмсем, тӗрлӗ юбилейсем, тӗрлӗ ҫынсен юбилейӗсем. Вот ҫав ӗҫре вӑл та документлӑ кино ӗнтӗ, анчах та вӑл ытларах рекламӑллӑрах кино темелле. Аксар студи ертӳҫи Алексей Иванов темиҫе ҫул ӗнтӗ кино ӳкерес енӗпе тӑрӑшать. Пӗр фильм ӳкерме сахалтан та 100 000 тенкӗ кирлӗ. Спонсорсем вара ҫукпа пӗрех. Ҫавӑнпа патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр ӗҫлеме питӗ йывӑр тет вӑл. Ҫак шухӑшпа Салам студи ертӳҫи Владимир Карсаков та килӗшет. Укҫасӑр ӑна ӳкерме май ҫук. Мӗншӗн тесен вӑл документлӑ кино нумай вӑхӑт ыйтать. Кӑҫал пӗр илемлӗ фильм ӳкерес шухӑш пур-ха. Укҫи-тенкине тупсассӑн тата тепӗр ҫав историллӗ фильм «Ар» ятлӑ ман тахҫанах сценари выртать ӳкересшӗн 1236-мӗш ҫулта пулса иртнӗ ӗҫсем пирки. Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ кино ӳкерес ӗҫе патшалӑх шайӗнче йӗркелесе ярасшӑн. Ҫавӑнпа ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш кино аталанӑвӗн фондне йӗркелесшӗн. Ҫавра сӗтелте те ҫак ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Енре тӑван чӗлхепе илемлӗ картинӑсем ӳкерме вӑй-хӑват ҫитерекен студисем пур. Мӗн пур ӗҫе вӗсем хӑйсен вӑйӗпе йӗркелеҫҫӗ, аппаратура таврашне туянаҫҫӗ, актерсене тӳлеҫҫӗ. Электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ те алӑ усса лармасть. Пултарулӑх проектне хута ярасшӑн. Хальхи вӑхӑтра 20 ытла сюжет ӳкернӗ. Вӗсене пӗрлештерсе документаллӑ фильм хатӗрлесшӗн. Паянхи куна пирӗн республикӑра вунна ытла яхӑн киностудисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав пире питӗ хастарлантарать. Эпир те вӗсене пулӑшма тӑрӑшасшӑн. Ҫавна май пӳрте пӗрле эпир май уйӑхӗнче кӑҫал кӑларасшӑн, хатӗрлесшӗн документальное кино «Живая поэзия войне». Кино искусстви чӑваш чунне, халӑхӑмӑрӑн кӑмӑл-сипетне, унӑн хӑйне евӗрлӗхне тӗрлӗ енчен уҫса пама пулӑшать. Ҫакна шута илсен чӑваш киноне аталантармаллах, унӑн пахалӑхне ӳстерес пирки те шухӑшламалла. Тӗнче шайӗнчи проката тухма пултаракан фильмсем хатӗрлемелле. Ҫак шухӑша уйрӑммӑн палӑртрӗҫ ҫавра сӗтелте. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика. Ятарлӑ сайта кӗрсен халӗ Чӑваш Ене ҫул тӳперен курма май пур. Ку республикӑри геоинформаци порталӗн пӗр ӗҫӗн пайӗ кӑна-ха. Тӗп хулари аслӑ вӗренӳ заведенийӗсен тата тӗрлӗ техникум студенчӗсем ҫак ҫӗнӗлӗх пирки пуринчен маларах пӗлме пултарчӗҫ. Туянма, сутма тата тӗпчев ӗҫӗсем тума халӗ чылай ҫӑмӑлрах. Чӑваш Енри геоинформаци порталӗнче картографи, геодези кӑтартӑвӗсене пӗр ҫӗре пухнӑ. Вӗсемпе кашниех паллашма пултарать. Кунта ҫӗр туянма шутлакансем валли унӑн лаптӑкне, ҫумӗнче мӗн вырнаҫнине те тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Геопортал ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашма студентсене, строительсене, экологсене, картографсене чӗннӗ. Унти ҫӑлкуҫпа вӗсем наука ӗҫӗсем ҫырнӑ чухне усӑ курӗҫ. Раҫҫейре уйрӑлакан ҫемьесен кӑтартӑвӗ пысӑк. Сӑлтавӗ ӗҫкӗ-ҫикӗпе иртӗхнинче. Халӑх фанфурик ӗҫсе ӳсӗрӗлни вӑрттӑнлӑх мар. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва патшалӑх шайӗнче ниепле те татса парайман-ха. Сутакансем те, туянакансем те пур. Пурне те тивӗҫтерекен саккун ҫеҫ ҫук. Мухмӑр-сухмӑрпа аптӑракансем хӑватлӑ шӗвекпе пуҫа минретсе пушӑ вӑхӑта хаваслӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Аптекӑсенче пӑрӑҫлӑ, катӑркаслӑ тата ытти ҫырла хушнӑ шӗвексене ирӗклӗнех сутаҫҫӗ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ку енӗпе суту-илӳ тӑвакансене тишкернӗ май Шупашкарта питӗ япӑх лару-тӑру пулни паллӑ пулчӗ. 25 миллилитрлӑ кӗленче те пур, ҫӗрли те. Саккунпа сутма чарман-ҫке. Ӗҫкӗҫсем хӑш-пӗр аптека 22 сехетре хупӑннине пӗлсен те ятарлӑ пускӑчпа усӑ курса уҫтарма хал ҫитереҫҫӗ. Ку япалапа питӗ хытӑ ӗҫлетчӗ государство, пурччӗ закон. ЛТП тетпӗр эпир да, лечебно-трудовой профилакторий. Кам урамра ӗҫсе ҫапкаланса ӳксе ҫӳрес, вӗсене государство хӑех ирӗксӗрех ӗҫлеме ҫак мӗн профилакторисе янӑ. Или вӗсене пурне те ирӗксӗр лечит тунӑ. А халь пирӗн мӗн пулать? Ӗҫеҫҫӗ, ӗҫеҫҫӗ ҫак фунфуриксене. А кайран государствӑн тӳлевсӗр вӗсене сыватмалла. Кун пек япаласем пулмалла мар, ҫавӑнпа законӗсене питӗ хытармалла. Кам сутать вӗсене вообще? Если кун пек пӑхсан малта пулчӗ, лицензине илмелле, суттарма чармалла вообще, ӗҫлеме чармалла. А кам хӑйӗн сывлӑхне вот ҫавӑн пек упрама пӗлмест, законсене хытарса или силом лечит тума ямалла, или вот ЛТП тесе каларӑм, профилакторисене силомпа лечит тумалла. Ҫитес вӑхӑтра депутатсем, юристсем тата ахаль ҫынсем аптека хуҫисемпе тӗл пуласшӑн. Унта ятарлӑ документ, меморандум хатӗрлесе алӑ пусасшӑн. Анчах саккун тӗлӗшӗнчен улшӑнусем кӗртмесен усси сахалрах. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкарта 15-мӗш хут республика театр искусствин Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӗ иртрӗ. Ӑна Пӗтӗм тӗнчери театр кунӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Уявра чи лайӑх режиссера, ӳнерҫе, композитора, актера тата ыттисене палӑртрӗҫ. Сумлӑ ятсене кӑҫал кам тивӗҫнӗ? Сюжетра каласа парӑпӑр. 1999 ҫултанпа иртекен Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурс ҫулран ҫул вӑй илсе аталанса пырать. Кашнинчех унта ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Чи-чи тивӗҫлисене курасшӑн ӗнтӗ эпир паян. Чи-чи талантлисене. Ҫапла. Чи-чи пултаруллисене, чи-чи тивӗҫлисене вӗсене Мӗншӗн тесен эпир пит час-час тӗл пулмастпӑр. Паянхи кун ытти театрсемпе те тӗл пулатпӑр. Вӗсен ӗҫӗсене пӑхатпӑр, савӑнатпӑр вӗсемпе пӗрле. Уява яланхи пекех республикӑри пилӗк театр хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет, Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма, вырӑс драма, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен тата Чӑваш патшалӑх сӑнав драма театрӗсем. Кашниех икшер спектакль кӑтартрӗ. Пӗри ачасем, тепри аслисем валли. Шӑпах ун тӑрӑх театр коллективӗсен, уйрӑм артистсен пултарулӑхне хакларӗҫ. Хальхинче чаплӑ премисене Валерий Яковлев, Иосиф Дмитриев, Нина Яковлева, Иван Снегирев, Валентин Федоров, Андрей Галкин тивӗҫрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе чысларӗҫ, укҫа парса хавхалантарчӗҫ. Олеся Русакова, Оксана Замятина, Антон Вовк, Республика. Чӑваш Енре культура марафонӗ малалла пырать. Паян Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче Раҫҫей халӑх артистки Надежда Бабкина хӑйӗн ансамблӗпе ятарлӑ мастер-класс ирттерчӗ. Раҫҫей халӑх артисткине тата ун вырӑс юрри ансамблӗ культурӑпа искусствӑсен институтӗнче хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ. Залра лӑк тулли халӑх пуҫтарӑнчӗ. Кунта студентсем, вӗрентекенсем тата Надежда Бабкин пултарулӑхне сума сӑвакансем килнӗ. Республикӑри районсенче пурӑнакансем те ҫитнӗ. Сцена ҫине чи малтан Надежда Бабкина тухрӗ. Хӑйӗн ансамблӗпе паллаштарчӗ вӑл. Надежда Георгиевна вырӑс юрри ансамблӗ 38 ҫул каялла йӗркеленӗ. Куракансем вӗсене лайӑх пӗлеҫҫӗ. Паха юрӑсемпе савӑнтарнӑшӑн яланах ырӑ кӑмӑлпа йышӑнаҫҫӗ. Не я, а вот е, е, светло, е, е. Зачем? Куда это? Мастер-класра Надежда Георгиевна хӑйӗн ушкӑнне кӑна мар, курма килнӗ халӑха та юрлама ыйтрӗ. Все вместе. Три, четыре. Блестяще! Ҫӑлтӑрсем еплерех юрламалли пирки каласа пачӗҫ, вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарчӗҫ. Хамӑр тӑрӑхри юрӑҫсем вӗсене темӗн итлерӗҫ. Малтан Надежда Бабкинӑн пултарулӑхӗпе, ну, курнӑ ӗнтӗ ӑна эп, телевизорпа курнӑ. Халӗ кунта килнӗшӗн питӗ хавас, чӑнах та. Хама валли пит нумай илтӗм. Кун пек мастер-класс мастер-классем пулни питӗ лайӑх пирӗн патра, пирӗн республикӑра. Мастер-класс хыҫҫӑн Надежда Бабкина пурне те трактор тӑвакансен керменне йыхравларӗ. Унта паян пысӑк концерт лартас пирки пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Евгений Анисимов. Ҫӗнӗ Шупашкарти Сокол пӑр керменӗнче хоккеистсем хушшинче Пӗтӗм Раҫҫейри спорт ӑмӑртӑвӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Совет Союзӗн икӗ хут геройне Андриян Николаева халалларӗҫ. Ӑмӑртӑва Хусан, Оренбург, Киров, Одинцово, Лабытнанки тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче 2014 ҫулта ҫуралнӑ ачасем хутшӑнчӗҫ. Пурӗ ултӑ ушкӑн вӑй виҫрӗ. Чӑваш Ен чысне «Сокол 2004» хоккей команди хӳтӗлеме тивӗҫнӗ. Ушкӑна Сергей Лаптев тренер ертсе пырать. Турнир пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен пырӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене «Грани» хаҫат парнесем парса савӑнтарӗ. Тепӗр сюжетра банк карттисем пирки пӗлме пултаратӑр. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Перекет банкӗ пирӗн республикӑри чи пысӑк финанс институчӗсенчен пӗри. Наци банкӗн кӑтартӑвӗсем тӑрӑх унӑн пулӑшӑвӗпе Чӑвашра пурӑнакансен 40 процентӗнчен пуҫласа 60 проценчӗ таран усӑ кураҫҫӗ. Паян тӗрлӗ форматлӑ 200 ытла офис ӗҫлет. 2013-мӗш ҫулта кӑна банкӑн 18 пункчӗ уҫӑлнӑ. Ҫӗнӗ офиссене тӳрех уйӑрса илме пулать. Тӗп улшӑнусем вара шалта. Ҫӗнӗ филиалсенче ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркеленӗ. Унта харпӑр хӑйне банк ыйтӑвӗсемпе тивӗҫтермелли, клиентсене кӗтмелли, консультаци, хӑвӑрт тивӗҫтермелли тата кӗтмелли зонӑсем пур. Хут укҫа доллар-и вӑл, евро-и, пӗрмай пӗр ҫынран теприне куҫнӑран таса марланать. Тӑрӑшсан ҫак йӑларан хӑтӑлма та пулать. Хальхи вӑхӑтра чылай ҫын банк карттипе усӑ курать. Ку вара питӗ меллӗ. Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Артем Пищик пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗр банк карттипе усӑ курса ҫынсем лавккара 4 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх тавар туяннӑ. Хальхи вӑхӑтра республикӑри чылай ялта банкомат пур. Тӗпрен илсен, вӗсем лавккасенче вырнаҫнӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 1000 ытла предприятипе организаци терминал вырнаҫтарнӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсен шучӗ 2700-пе танлашнӑ. Халӑх вӗсемпе час-часах усӑ курать. Ун урлӑ вӗсем хушма тупӑш илме, тавар туянма, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхӗн пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑна ҫурчӗсем, аптекӑсем, сывлӑха ҫирӗплетекен комплекссем паракан ҫӑмӑллӑхсемшӗн татӑлма май пур. Унсӑр пуҫне 2011-мӗш ҫултанпа Перекет банкӗ ятарлӑ программа пуҫарнӑ. Ҫавна май карттӑпа час-часах усӑ куракансен бонус пуҫтарӑнать. Унпа вӗсем пӗр-пӗр тавара йӳнӗрех хакпа туянма пултараҫҫӗ. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсен банкоматра е Перекет банкӗ онлайн-сервисра регистраци тухмалла. Пулӑшу тӳлевсӗр. Сӑмах май, Перекет банкӗнче ӗҫлекенсем пулӑшу илме килекен ҫынсене яланах тарават та ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Кашнин ыйтӑвне туллин тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пурне те хапӑл туса кӗтеҫҫӗ вӗсем. Олеся Русакова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов, Республика.